हाय गाइस, हेलो एवरीवन। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। क्लास शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, ठीक है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। आज का टॉपिक है फोनिक्स, 3 लेटर वर्ड्स। फोनिक्स, 3 लेटर वर्ड्स। फोनिक्स वर्ड्स को हिंदी में क्या बोलते हैं, कैसे प्रोनाउंस करते हैं और 3 लेटर वर्ड्स कैसे बनता है। तो स्टार्ट करते हैं। फोनिक्स। ए, मम्मा ए, बेबी ए। मम्मा ए, baby A. A says A. A says A. A ant. A ant. A A A A ant. Mama B, baby B. Mama B, baby B. B says B. B says B. Bus. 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 Next is C. Mama C, baby C. Mama C, baby C. C says K. C says K. Cup. Cup. Mama D, baby D. Mama D, baby D. D says D. D says D. Dog. Dog. Mama E, baby E. Mama E, baby E. E says A. E says A. A. Egg. Egg. Mama F, baby F. Mama F, baby F. F says fur. F says fur. Fan. Mama G, baby G. Mama G, baby G. G says G. G says G. Gun. Gun. Mama H, baby H. Mama H, baby H. H says H. H says H. Hat. Hat. Mama I, baby I. Mama I, baby I. I says E. I says E. E. I says E. E for eyes. Eyes. Mama J, baby J. Mama J, baby J. J says J. Jug. Jug. Mama K, baby K. Mama K, baby K. K says K. K says K. Key. K is for key. Mama L, baby L. Mama L, baby L. L says L. L says L. L is for log. Log.
Mama M, baby M. Mama M, baby M. M says M. M says M. M, man. M, man. Mama N, baby N. Mama N, baby N. N says no. No, no, no. No, nut. No, nut. Next is O. Mama O, baby O. Mama O, baby O. O says O. O says O. O, O, O. O, oil. O, oil. Mama P, baby P. Mama P, baby P. P says P. P says P. P, pen. P, pen. Next is Q. Mama Q, baby Q. Mama Q, baby Q. Q says Qu. Q says Qu. Qu, Qu, Qu. Qu, quiz. Qu, quiz. Mama R, baby R. Mama R, baby R. R says R. R says R. R, rat. R, rat. Next is S. Mama S, baby S. Mama S, baby S. S says S. S. S says S. Sun. S, sun. Mama T, baby T. Mama T, baby T. T says T. T says T. T, tap. T, tap. T, T, T. T, tap. Next is U. Mama U, baby U. Mama U, baby U. U says A. U says A. Urn. Urn. Mama V, baby V. Mama V, baby V. V says V. Van. Van. Next is W. Mama W, baby W. Mama W, baby W. W says web. Web. Mama X, baby X. Mama X, baby X. X says X. Box. X is for box. Next one is Y. Mama Y, baby Y. Mama Y, baby Y. Y says Y. Y says Y. Yak. Yak. Last one is Mama Z, baby Z. Mama Z, baby Z. Z says Z. Z. Z says Z. Zip. Zip. तो थैंक यू गाइस, आज का ये टॉपिक यही कंप्लीट होता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, प्लीज़ एक कमेंट ज़रूर कीजिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।